Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Нарҭҭҵаараҿы атеориа ҿыцқәа аԥызҵаз, аԥсуа фольклористика мҩаду ахь ицәырызгаз, асаркьал еиԥш аигәныҩра ду ҟазҵаз Шьоҭа Салаҟаиа изку ажәа. Аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Агәалашәара ыҟанаҵ ауаҩгьы дыҟазаауеит. Рҵаҩык иаҳасаб ала иџьбараз, аха абжьааԥнытәи аԥсҭазаараҿы зыбжьы ҭыганы имцәажәоз Белла Ҭарба Ҭаниа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Сынтәа 90 шықәса ихыҵуазаарын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Шьоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа. Иара иусураҿы аханатә аҭыԥ ҷыда ааннакылон аҭоурыхтә епос аҭҵаара. Шьоҭа Хьычиԥа илагала акыр ирацәан нарҭдырреи афольклори алитератураҭҵаареи рус аҟны. Аҵарауаҩ ду иааԥсара рацәан аҿар реиҵааӡара аус аҟны. Ажәлар раҳаҭыр шьҭызхуа иоуп адунеи ахьгьы иӡырызго. Аҭҵаарадырратә дунеи аҟны иаҳаракыра дуӡӡоуп нарҭҭҵаараҿы атеориа ҿыцқәа аԥызҵаз, аԥсуа фольклористика амҩаду ахь ицәырызгаз, асаркьал еиԥш аигәныҩра ду ҟазҵаз Шьоҭа Салаҟаиа. Шьоҭа Хьычиԥа еиԥш иҟоу рзы ирҳәоит, шарԥы еҵәа еиԥш дҩагылан, хәылԥы еҵәа еиԥш дҭашәоит ҳәа. Абас иахьа дыргәаладыршәоит еицырдыруа аԥсуа фольклорист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, акритик, алитератураҭҵааҩ Шьоҭа Салаҟаиа. Анаукаҿы апринцип злаз уаҩын. Иара анаваавалара, аҟамаҿ еиԥш анаҳәааҳәара иара итәышьҭрамызт. Анаукаҿы еснагь аумаӡа аҵанакуеит апринципра, аиаша адгылара. Уи аганахьала иара сара сзыҳәан ҿырԥшыгоуп. Егьыс аԥсҭазаараҿы даԥсуа хаҵан, ацәгьа абзиа омак аланыҟәгара дақәшәон, ижәбоит аҭаацәа ссир иаԥиҵаз. Шьоҭа Салаҟаиа диит Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан. Иқыҭа гәакьаҿы А-классктәи ашколи Аҟәатәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭеи данрылга, дҭалоит Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи апедагогикатә институт афилологиатә факультет. Сымҩа сазыразуп. Убра исылымшазаргьы, иаҭахыз акы саҿызшәа сгәы иабоит. Убри џьара жәак-ҩажәак ирыдамхаргьы сызҳәазар, убригьы исаҭәазшьаз иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Шьоҭа Салаҟаиа имҽхаикыз аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рацәан. Иара дшыхәыҷӡаз ари аус напы аиркит. Насгьы разҟыс иоуз, рыԥсы ҭаны дрыхьӡеит жәлар рҳәамҭақәа рацәаӡаны издыруаз абыргцәа. Урҭ рҟынтәи ианиҵеит имаҷымкәа аҭоурыхтә ҿаԥыцтә ҳәамҭақәа. Аинститут аспирантура абарҭ аҩаӡарақәа зегьы-зегьы иара дырхысит, диплом ҟаԥшьылеи хьтәы медаллеи. Шәара шәазхәыц, икандидат диссертациа аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епос анихьча, нас хаз шәҟәны ианҭыҵ, Кавказ ахьынӡанаӡааӡо ҳаиашьара милаҭқәа рҿы ицәырҵуа иалагеит абри атемала ашәҟәқәа, адиссертациақәа, избанзар, иара иусумҭа қәыԥшлагахеит. Иусумҭа убриаҟара шьаҭанкыла идацны иҩын. Убасҵәҟьоуп Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» анҭыҵ, Кавказ ахьынӡанаӡааӡо аҭоурыхтә роман амҳаџьырра иазкны аҭыҵра ианалагаз изы. Исгәалашәом, қалақьк аҿы са сахьнеиуаз, Шоҭа Хьычиԥа асалам изаазымҭиуаз, иӡбахә зымҳәоз. Убасҟаара деицырдыруан, убасҟаара аҵарауаҩ дуун. Иара Нарҭаа репос ҳәа узҿу, Нарҭаа репос адагьы, аԥсуа филологиа, аԥсуа фольклорҭҵаара, иара иусумҭақәа аныҟала нахыс, иаҳа атеориатә шьаҭа роуит, иаҳа ҽакала, иаҳа иҵаулан атеориатә шьаҭа роуит ҳәа сахәаԥшуеит сара. Сара насыԥны исоуит даҽакгьы, Шоҭа Хьычиԥа аус ицура. Нарҭаа репос иазкны Иара абри 12 томкны иҟаларц иҟоу макьана инагӡаӡам аԥсуа фольклор абаҟақәа, убри иара напхгара иҭон, редакторс даман, уаҟа иара ихаҭа еиқәиршәон Нарҭаа репоси Абрыскьыл изку аепоси ирызку атекстқәа, аха дахьымӡаӡеит. Сара абри агәҭакы сымоуп, Анцәа иҳәоны абри иацҵаны сара исзынагӡозар ҳәа. Шьоҭа Хьыҷ-иԥа иоуп раԥхьаӡа акәны ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҟны афольклор иазкны алекциақәа ирыԥхьоз, астудентцәа рзы арҵага шәҟәы ахрестоматиа ҭзыжьыз. Ҳҵарауаа аҿарацәа рҩымҭақәа еилиргозар, ирыгу-ирыбзоу ҳәаны, аха ргәы камыжькәа иааирԥшуан аҩымҭа иадибалаз агха. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа бзиа деицырбон, иҟазшьа, иуаҩышьа, иеилкаара азыҳәан ҳәа иҳәоит Шьоҭа Салаҟаиа истудент, уажәазы мҽхакы ҭбаала аҭҵаарадырра знапы алаку Валентин Кәаӷәаниа. Сани саби раамышьҭахь зааԥсара сыду, хымԥада иара иоуп, хәыҷ-мыҷқәак ҟасҵахьазар, исзырбаз, амҩа сықәызҵаз иара иоуп. Сара иахьа ихьӡ аҳәара сцәыуадаҩуп ԥсуа филологк адгьыл иқәгылоу. Шоҭа Хьыҷ-иԥа иеиԥш, ԥсышәала иҩума, урысшәала иҩума, иара инапы ишыҵигоз еиԥш, знапы иҵызго. Избанзар, убри аҟынӡа иҩаӡара ҳаракын. Ус еиԥш иҟоу дгылоу Анцәа иҳәаа. Сара статиа хәыҷык зҩыма, шәҟәык ҭсыжьуама, иара редакторс дызгон ашәҟәқәа аиҳарак иҭсыжьха, иара иоуп редакторс иамоу. Нас статиак зҩыма сизаԥхьон. Абра дыртәаны быжәбара, абра длатәон рыцҳа, уаԥхьи, дад, иҳәон, илақәагьы рацәак ирбомызт аҵыхәтәаны аамҭазы, аха дазыӡырҩны, абас ириашатәуп, абас ҟаҵатәуп, абас ҟаҵатәуп ҳәа изысҳәо сара игәалашәара аҿаԥхьа схырхәоит. Адунеи аҿы Кавказ иреиӷьӡоу афольклористцәа рхыԥхьаӡараҿ Шьоҭа Салаҟаиа ихьӡ рҳәоижьҭеи акрааҵуеит. Иара аҵара зирҵоз аӡәырҩы астудентцәа аҭҵаарадырра иазхьаирԥшуан, уи агәыбылра диркуан. Снапы кны адгылара ӷәӷәа аарԥшны аҭҵаарадырратә мҩа саниҵеит ҳәа игәалаиршәоит Зураб Џьапуа. Иҟан убыс аамҭакы, Шоҭа Хьыҷ-иԥа курсқәак рҿы абри аспециализациа ҳәа изышьҭоу, хазы иалкаауа амаҭәар даҳзаԥхьон Дырмит Гәлиа заатәи ипоезиа, заатәи ирҿиара ҳәа. Убысҟаны абри аконференциа маҷ еиԥш асеминарқәа рҿы ажәахәқәа ҳаҭан ҳақәиргылон, заа атема ҳаиҭон. Убысҟан сара иҟасҵаз ажәахә убри Дырмит Гәлиа заатәи ипоезиа иазкын, убри игәаԥхазаап иара. Нас ус сеиҳәеит, усҟан ахԥатәи акурсаҿ стәан ҳәа сыҟоуп. Аспирантура уҽазукыр ҟалоит, сара суцхраауеит, амҩа уқәсҵоит, атемас иалухыша ҳәа абас. Убри нахыс аспирантура аҭалара хәыҷы-хәыҷла иара инапхгарала сҽазыҟасҵон. Ус егьыҟалеит, иара итематикаҿы иҭҵаарақәа рҿы зегь реиҳа еиҳау, зегь реиҳа ихадароу, ерцахә еиԥш зегь ирылыҳәҳәо, Нарҭаа репос ауп иара ирҿиараҿы, иҭҵаарадырраҿы. Саргьы Нарҭаа репос салеигалеит, ус уҳәар ауазар. Нас ауниверситет сшаалгаз иара ибзоураны, уаҳа аӡәгьы ибзоураӡам, иара Шоҭа Хьыҷ-иԥа ибзоураны аспирантура сҭалеит. Шьоҭа Хьыҷ-иԥа дравторуп 200 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа. Иара иҭҵаарадырратә статиақәеи ишәҟәқәеи рызкуп афольклортә хыҵхырҭақәеи амилаҭтә литература аҭоурыхи, аԥсуа-адыгеи егьырҭ алитературатәи акультуратәи еимадарақәа. Ҳаҭҵаарадырреи ҳкультуреи ҳлитературеи рҭоурых аҿы Шьоҭа Хьыҷ-иԥа иҟаиҵаз алагала дуи дызнысыз инысымҩеи зегьы пату ақәырҵозароуп, еиҳаракгьы уаҵәы ҳаԥсадгьыл иаҵагылараны иҟоу аҿар. Зегь реиҳа ихадароу абри аҵарауаҩ ду, кавказҵааҩ ду Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа абри иархив аҿы, ихатәы библиотекаҿы иҟоу анапылаҩырақәа, уи афольклортә текстқәа роума, уи аҭҵаарадырратә усумҭақәа роума, анапылаҩырақәа еидкылан, иԥшааны, аҭыжьра иазырхиатәуп. Убысҟаноуп аҵарауаҩ, ишԥасҳәари, иҭынха зегь мыӡӡеит ҳәа ҳҳәаратәы ианыҟало. Сара Шоҭа Хьыча-иԥа изкны еиуеиԥшым астатиақәа зҩхьеит, аха уи, урҭ астатиақәа иара ихаҿсахьа харҭәаан ирҳәоит ҳәа сыҟаӡам. Аус еицура акәым, сара Шоҭа Хьыча-иԥа илаԥш ахымгакәа статиакгьы дсыжьӡомызт. Ҵамҭак аныҟасҵалак, иара хымԥада дахәаԥшуан зҳәаз еиԥш, лассы аҭыжьрахь адунеи абоит ҳәа сыҟоуп, 10 томкны иҟалаз Нарҭаа рҳәамҭақәа реизга, уи саҿужьҭеи 30 шықәса еиҵамкәа иҵуеит, убри сара саналага, нас аусура, аус адулара санаҿыз, Шоҭа Хьыча-иԥа ихадароу консультантны дсыман. Убри иара сиазҵаан, абри ишԥеиқәсыршәари, системас иасҭари зҳәаз еиԥш. Шоҭа Хьыча-иԥа насыԥ змаз уаҩын. Иара иԥсҭазааратә мҩа ицеиҩылшеит деилызкаауаз, иусура иацыз ауадаҩрақәа здыруаз аҵарауаҩ, абызшәадырҩы Валентина Канџьариа. Иахьа дара рымҩа аҭҵаарадырратә ус иацырҵоит рхәыҷқәа, рмаҭацәа. Рԥа Сослан Салаҟаиа дҭоурыхҭҵааҩуп. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит иарбан принцип хадақәоу иҭаацәа иларааӡаз. Иазгәеиҭеит иани иаби аҭҵаарадыррахь ирымаз абзиабара шырҿеиҵаз. Ҳашәҟәқәа иара еизигақәаз роуп, бреиҳароума, нас сара 10-ҟа еицызгаз арагьы иоуп иҟазҵаз, саби сани ртәоуп. Абра иара дтәан, нас аус анысуниуаз уи, амала ара дтәан ҳәагьы исзымхьыз рацәоума, избанзар уи аусура аныҟәара бзиа ибон, уагьы академиаҿы дахьтәалозгьы уагьы уаҭах иҟан егьин, уагьы активла аус иуан, аха еиҳарак нас ииҩқәоз, иҟаиҵақәоз зегьы аброуп иахьыҟаиҵоз. Нас даара ҟәымшәышәын уи, нас иџьбараны дцәажәо смаҳац, нас дгәамҵуазар акәхарын, аха уи уирбаӡомызт, егьирахь иаҳа астудентцәагьы иаҳа бзиа дырбон уи. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз ауадаҿы Шоҭа Хьыча-иԥа аиҳарак иаамҭа ихигон. Аусура ашьҭахь араҟоуп инапы иҵихыз акьыԥхьымҭақәа жәпакы аус ахьрыдиулоз. Иуадаҿы иахьа иҟоуп ихы иаирхәоз аматериалқәа, хыԥхьаӡара рацәала иҭижьхьоу ашәҟәқәа, иикьыԥхьхьоу аҭҵаарадырратә усумҭақәа, ианашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, урҭ зегьы иахьа ирыхзыӡаауеит иара иҭаацәа. Абни аҟны ишьҭоуп иматериалқәа, аус рыдырулоит уа, акагь сацәшәома, абри афольклор, аԥхьаҩ афольклортә лабораториа иаҿуп, планқәас ирымоуп аҭыжьра, нас абра академиаҿы, нас Зураб Џьота-иԥа иоума, уигьы уажәы, нас Нарҭаа афольклор даҿуп, егьиуп, уигьы ԥыҭк материалқәак ихы иаирхәоит, егьиуеит. Уажәы папкақәак арагьы ишьҭоуп, нас инапҩырақәагьы, аха уи еиҳарак игәарҭахьеит, иркьыԥхьхьеит, акы анырҵахьеит, егьихьеит. Иахьа ҳәоуеиқәшәала ирызҳауеит Шьоҭа Хьыча-иԥа имаҭацәа, урҭ рхәыҷқәа. Дара ибзиаӡаны ирдыруеит реиҳабацәа знысыз амҩа, ҳтәыла аҭҵаарадырраҿы иҟарҵаз рылагала ду. Аҵарауаҩ арҵаҩы Шьоҭа Хьыча-иԥа игәалашәара лаша иааӡамҭацәеи иколлегацәеи дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы наӡаӡа иаанхоит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, адырраҭара «Сабшалазы». Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аремонттә усурақәа ирҿуп. Иахьазы араҟа ф-класск рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, ԥшь-класск рҟны ихыркәшоуп. Иазгәаҭатәуп еиҭашьақәыргылоу аклассқәа ԥшшәы рацәала ишҩычоу, урҭ амилаҭтә символ рныԥшуеит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны рашәарамза 25 рзы аҵаратә процесс хыркәшан. Анаҩс араҟа ииасит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рахь. Актәи аихагыла аҟны актәи акласс аҵаҩцәа ахьтәаз ауада хәажәкырамзазы амца акит. Уи иахҟьаны акласс ааха ӷәӷәа иуит. Аҳәынҭқарра ари ахҭыс иаразнак иахаҵгылеит, акласстә уада аиҭашьақәыргылара нап адыркит. Уажәазы аусурақәа хыркәшоуп. Аиаша азыҳәаны, хымз иадхалеит, аха акласс даараӡа иԥшӡаны иахьатәи аҭахра, иахьатәи ахәыҷқәа аныҩналалак нахыс ргәы шьҭызхуа, абас акы акәны иҟалеит акласс. Убри акласс инаҿыԥшны егьырҭ аклассқәагьы аҭаацәара рыбзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Ишыжәбаз еиԥш, иахьа ҳзыҩнагылоу акласс аҟныгьы, аиҵбыратәи акласс аҟны аҵара хыркәшан ахәбатәи акласс ахь инеиз аҵаҩцәа рҭаацәа ирыӡбеит абри акласс аҿы 30 шықәса, ҳзыҩнагылоу акласс аҿы 30 шықәса зныкгьы аиҭашьақәыргыларатә усура мҩаԥымсӡацызт. Аиаша азыҳәаны, аԥшшәқәа абри ҩба реиццара, убыс сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы ргәалаҟазаара шьҭнахып ҳәа, нас аҿыц дарбану иамеигәырӷьо? Иахьазы араҟа ф-класск рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, ԥшь-класск рҿы аусурақәа нарыгӡахьеит. Аиаша азыҳәаны иԥсахуп иара ҳара ҳашкол абиуџьет алагьы ахԥатәи аихагылаҿы аԥенџьырқәа. Ажәакала, ҳхәыҷқәа ҳарзыԥшуп, ҳгәы иаанагоит, цәыббрамза 1 азы ианааилак, ргәалаҟазаара шьҭыхны, аҵара шықәс рнапы аларкып ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аҭаацәа рхеилак. Аиаша азыҳәан, ари аҭаацәа, ари аҳәынҭқарратә школуп, ҳәынҭқарратә хыброуп, аха ҳара ҳхәыҷқәа аҵара ахьырҵо, нас, иҳалшо ала ҳадгылоит ҳәа, абас дара рхала ирыӡбаз аус аҿы аџьабаа ахьадырбалаз иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәарц сҭахуп. Иара убас иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит иара аҵара аминистрра анапхгарала иаҳхаҵгылаз Аԥсны аҳәынҭқарра. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шеиҿкаау гәеиҭон Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа. Иахьа ҳаҭааит актәи абжьаратә школ, аремонт, аиҭашьақәыргылара аусурақәа шьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Абра ижәбоит, абылра ашьҭахь ауада шьҭа иаарласны иаҳартуеит. Ара аиҵбыратә классқәа аҵара рҵоит. Убыс ҳазнеит ара ҳмилаҭтә символқәа ҳхы иархәаны, убыс дизайнерк дааҳаԥхьаны, убыс ҳазнеит рхаҭа апартақәа, урҭгьы, нас ижәбап ианаҳгалак, уигьы ҿыц азнеишьа абжьаҳгеит. Даара иргәаԥхеит арҵаҩцәа иҳамоу, ашкол анапхгара, ахәыҷқәагьы анааило, уигьы сгәыӷуеит, даргьы иргәаԥхоит. Уи азы ари раԥхьатәи шьаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ашкол дуӡӡа аремонт амбаӡац, абри шьапымшла ҳалагеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар егьырҭ ауадақәагьы даара ацхыраара рҭахуп, иҳаҳәоит, абас егьырҭ акласс напхгаҩцәагьы ишырҭаху иаҳбоит. Сгәыӷуеит, алшара ҳаԥшаап, афинанс цхыраара ҟаҳҵап, ашкол зегьы-зегьы ишысҳәаз еиԥш, ара иақәу акомплекс ҟалартә еиԥш ахәыҷбаҳча абра иаваргыланы, ашкол алагартә классқәа, аиҳабыратә классқәа нарыцҵаны, убри аҩыза аҵаратә комплекс иҿыцу аԥсуа школ ҳәа убас ҳазнеиуеит. Ашкол аҟны акласстә уадақәа реиҭашьақәыргылара апроцесс ҷыдала иазнеит. Ишдыру еиԥш, ашкол дырра рҳагоуп, аха убри аан ихадоуп агәалаҟазаара бзиа узҭо аҭагылазаашьа аԥҵара. Ус еиԥш иҟоу акәны иҟалеит ԥшшәы рацәала иҩычоу, амилаҭтә символ зныԥшуа аклассқәа рҭыӡқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аномер 1 аколлектив ацәыӡ ду роуит. Дара дрыԥхеит рколлега, 40 шықәса инареиҳаны аԥсуа бызшәеи алитературеи зҭиуаз, арҵаҩра зыԥсҭазаараз Белла Ҭарба Ҭаниа. Рҵаҩык иаҳасабала иџьбараз, аха абжьааԥнытәи аԥсҭазаараҿы зыбжьы ҭыганы имцәажәоз аԥҳәыс хәымшәашә лгәаларшәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Адунеи аҽаԥсахуеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аха арҵаҩы изанааҭ аҭакԥхықәреи аҳаҭыри апату ишамац иаанхоит. Адырра агәыбылра аркра, аҵаҩцәа досу рылшарақәа ралԥшаара зылшо арҵаҩцәа роуп. Дара роуп аԥсҭазаара ду ахь амҩа алхра ану мҩақәызҵо. Убас еиԥш иҟаз арҵаҩцәа дыруаӡәкын, иҷыдоу абаҩхатәра злаз, 40 шықәса инареиҳаны Ԥақәашьтәи актәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩыс аус зухьаз Белла Ҭарԥҳа Ҭаниа. Белла аԥсуа бызшәеи алитературеи длырҵон ахәыҷқәа. Лара дазҟазан, егьлыцааиуан. Белла Григори-иԥҳа Ԥақәашь дҭацан даанагеит. Латәарада афакультет аҟны аҵара лҵон, хԥаҿы дтәан, ҭаацәара бзиа, Ԥақәашь даара, ишьуашьҳәа зырҳәоз аҭаацәара бзиа, Жьыгәа Ҭаниа ҳәаны абарҭ ҭацаны даанагеит абраҟа. Ҳәарада, ара лҵарагьы иацылҵартә аҭагылазаашьа лзыҟарҵеит, ларгьы аусура ашкол аҟны асааҭқәа лырҭан, аусура ҳаицалагеит. 40 шықәса инареиҳамзар, уажәы точноҵәҟьа исызҳәом, аха еиҳаны аус еицаауан. Лара ҟазшьала ус дыҟан, дуаҩ ҭынчын, лус даараӡа бзиа илбон, уи иахьа лааӡамҭацәа зегьы хәыҷқәаӡам, иргәалашәоит, схәыҷқәагь налаҵаны ҳхәыҷқәа дара рҵаҩын аԥсуа бызшәеи алитературеи рзыҳәан. Даара дырҵаҩ бзиан, даара дырҵаҩ еиҿкаан. Иагараан иуҳәаргьы, абри иаарту аурокқәа ҳәа араионтә ҵакы змаз араион зегьы еизганы аӡбахә анырҳәалак, лара лакәын аԥхьа идыргылоз. Белла Ҭарба Ҭаниа аԥҳәыс ҟәымшәышә, аԥҳәыс аамсҭашәа, зыԥсҭазаара зегьы изызҳауа аҿар аԥсуареи аламыси рылааӡара иазылкит. Сҵаҩцәа акыр рҵандаз, иахәҭоу адыррақәа сызрыҭандаз ҳәа есқьынагьы згәы ҳаҵҳаҵоз лакәын, рҳәоит арҵаҩцәа. Ауаҩы дицәыӡаанӡа дзыԥсоу нагӡаны издыруам. Агәыбылрагьы убысҟаноуп ахы анаҵнахуа. Убыс еиԥш иҟаз ҳагәыбылра ду зцыз ҳарҵаҩ ду. Иахьа Белла Григори-иԥҳа лыԥсҭазаара далҵит. Уи ари аколлектив азыҳәан даара гәалсрала ду ирыдыркылеит луацәа, лҭынхацәа, лҩызцәа, лықәлацәа. 40 шықәса инареиҳаны уи ари ашкол аҿы аус луан. Лыԥсҭазаара абжеиҳаразегьы аҵаҩцәа ҿара рааӡара иазкын. Лымч, лылша, лыԥсҭазаара зегьы абри ашкол иадын. Хаҭала исҳәар сылшоит, сырҵаҩ лакәын. Класс напхгаҩысгьы дсыман, уи лаб лыжьага жәақәа рыла лымҩақәҵашьа, лыхдырра, убри лҟазшьақәа, илымаз лурок амҩаԥгашьа, аинтерес зҵаз еснагь, убри лыбзоурала акәзаргьы ҟалап, иахьа сара абри амҩа сану, хәыҷқәа аҿар рааӡараҿ снапы зыдкылоу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри леиԥш арҵаҩы лҭаацәа. Акыр иаԥсоу ран, зыхьӡ-зыԥша ҳаракыз, зуаҩра дуз, зыламыс ҳаракыз лџьабаа азыҳәан. Иахьа лыԥсҭазаара далҵит ҳарҵаҩы, аха уи дыԥсуп ҳәа сыԥхьаӡом, избанзар, уи лџьабаа зҭоу иахьа зегьы ргәаҿы даанхоит. Лырҵаҩратә ԥсҭазаара даараӡа иӷәӷәан. Иахьа абраанӡа ирҳәахьеит араҟа, нас уи лара лырҵаҩратәы аамҭа уалацәажәозар, ахәыҷқәа дшырзыҟаз, ахәыҷқәа бзиа ишылбоз, лара лырҵаҩра аурокқәа рнаҩсангьы лара аспектакльқәа абраҟа ашкол аҟны иқәыргыланы, ахәыҷқәа усҟак дырзааигәаны, ныҳәак лара иқәлымыргылоз ԥсҭазаарак аҟны, абас нас, зегьы рзы абас нас иӷәӷәаӡаз, нас, рҵаҩыс абас дҳаԥхьаӡоит. Белла Ҭарба Ҭаниа Ԥақәашьтәи ашкол аҟны аус луан 2001 шықәсанӡа. Анаҩс лусура аанлыжьыр акәхеит лгәамбзиара иахҟьаны, аха еснагь гәыла-ԥсыла ашколтә ԥсҭазаареи лоушьҭымҭацәеи лколлегацәеи дрызҿлымҳан. Арҵаҩцәа зегьы ус чмазарас иҳамоуп, ҳара ҳаԥсыргьы ҳаԥсы абра иҟазар акәхозар акәхап, абра ҳаҟоуп, ҳачмазаҩызаргьы, ҳабзабаҩызаргьы, ашкол аҟны арҵаҩы убыс иҟоуп иԥсихологиа. Абарҭ ихәыҷқәа абра аҵара зирҵо зегь ӡәаӡәала, уажә сара сахьтәоугьы ани дзеиԥшраз, ари дзеиԥшраз ҳәа схәыҷқәа сгәаласыршәоит, ахәыҷы бзиақәа. Лҭаацәа лхәыҷқәа шылааӡоз абас дрызныҟәон ҳхәыҷқәагьы аҵара ахьыдлырҵоз. Абри аҩыза ауаҩы ҳгәаҵаҿы даанхоит наунагӡа. Белла рҵаҩык лаҳасабала иџьбараз, аха иҩыза бзиаз, аҩнусқәеи ашколтә ԥсҭазаареи қәҿиарала еилазыгӡоз уаҩын. Даара иҟәымшәышәыз, аччаԥшь зҿықәыз, ахаан лыбжьы ҭыган дымцәажәацызт, лҳәоит Белла лҭаца Кама Санӡааԥҳа. Санхәеи сареи аилибакаара бзиа ҳабжьан, избанзар, уск ҳаицаҿын ҳәа азгәалҭеит Кама. Ашкол ахь данцоз, лара ашкол ахь дцон, даауеит, нас, аусқәа маҷума, аха данааилак, аа, стетрадқәа сыриашароуп, егьироуп лҳәон, аԥышәарақәа ианалагаз, аа, сааир исыриашоит, егьиуеит лҳәон. Нас, шәҭахызар, исыриашоит, егьиуеит сҳәан, зны сгәалашәо. Дина, ус саабҵозар сыбмырқьаҭ лҳәеит. Лара ашкол аҿы санӡаанӡа зегь сыриашеит, амала, нас аԥышәаратә акәын, акгьы анысымҵаӡеит ус ҟаԥшьыла. Оҳ, Дина, шԥабырқьаҭи! Нас уи нахысгьы уахынла дтәаны атетрадқәа анлыриашоз, егьиуаз, уажә са сызлашьҭало, сҿыц сыԥхамшьоз, Мака, ба бца, бышьҭал, бара бца, лҳәон, аха сыԥхашьон. Иаажәг, саргьы ԥыҭк сыриашоит, сҳәан, наҟ-ааҟ ҳаидтәалан, убырҭ ҳариашон. Оҳ, шьҭа сгәы рҭынчны сышьҭалеит, лҳәон. Нас ара аус луан, даауан, аха нас шықәсык, ҩышықәса са санааз анис уаҳа исылшом лҳәан, нас лара дцеит, сара аусура сҭыргеит. Ба быӡӷабуп, макьана бцала, лҳәон, нас аколлектив бзиа, ларгьы есқьынагьы лыԥсы зегьы абра иадын. Белла иахьа дыҟаӡам, аха хҩык ахшареи хәҩык амаҭацәеи лзынхеит. Урҭ анцәа ишиҳәара иҟоуп. Лара лгәалашәара еснагь ирыцзаауеит лҭаацәа реиԥш лаушьҭымҭацәагьы, лколлективгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьаз аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.